panjenengan sedaya saged paken pamane wonten menika majelis mugi-mugi patempalan kula panjenengan sedaya menika mangke merupakan satu patempalan ingkang pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Kanthi minangka kula panjenengan sedaya mugi-mugi kados ingkang dipun janjiaken kaliyan Rasulillah. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dengan adanya silaturahim pinanggih malih wonten Masjid Baitur Rahman mriki kula panjenengan tansah pinaringan panjang umur. Mugi sadinipun menika diparingi rezeki ingkang jembar ingkang barokah insyaallah. Piratus sedaya kepanjang menika kula matur wonten dawuhipun Imam Wahab bin Munabbah ingkang dawuhaken dawuhipun Wahab bin Munabbah maktubun fit Taurat hadhil mawa'idus sab'ata wal isrun al awwal man tazawwada fid dunya safaril akhirati fit taqwa wa huwa istinabu kulli ma yakhafu minhu dhararun fid din sara yawmal qiyamati habiballah. Dan mereka didawahkan kaitanipun dawahipun Imam Wahab bin Munabbah dipun dawahaken wonten kitab Taurat. Dawahipun wonten kitab Taurat niku wonten mau'izah ingkang kathahipun 17 mau'izah. Insyaallah niki mangke dipun jupuk pinten ngaten insyaallah saking 17 sebagian saking 17 ingkang sepindah bilih kula panjenengan sumersaken dados kekasih Allah. Kula dawahaken sangat mudah napa ketika kita berada di dunia kan boleh leres-leres pados samunipun kagem pinjang wonten akhirat dengan apa bidat Allah. Terus lek kula panjenengan saten dunya ngeten iki kala wau nek dawahaken pados samun kagem gesah pinjang wonten akhirat dengan apa dengan takwa Allah. Sudah pasti orang itu tadi akan menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Niki sakecanipun tenapa to kalih kula jenengan sedaya niku dijanji dados kekasih Allah niku kok. Sebabipun napa? Tiang niku lek sampun remen orang itu kalau cinta salah pun tidak akan pernah diperhitungkan. Ajane namung mriku bersani. Karena melendahkan kalau Allah itu sudah cinta pada kita, apapun amal kita. Niki kalau niku lendahaken semua sudah dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku kaitanipun kaliyan menika. Niki lek dipun pirsani kisahipun para ulama ngaten menika. Niki dawuhipun para ulama yang saat itu pula menjadi waliullah, menjadi kekasih Allah. Banyak sekali yang kita melihat zahirnya niki seakan-akan itu merupakan satu kemaksiatan, tapi ternyata di hadapan Allah tidak. Kula jenengan sampun sering pirsa kisahipun Gusmi. Niku ingkang dipun kisahaken kuatah sangat wonten sedaya media lek dawahaken Gusmi niku nate dawahaken ketika berdakwah itu di tempat-tempat WTS. Dan niku lek dipun pirsani wonten mriku kagem kula panjenengan sedaya kok ngantos mlebet mriku mesti bahaya. Tapi tenapa ketika Gusmi niki kalau mlebet mriku enggak ada masalah. Karena tenapa Gusmi niki kalau memang benar orang-orang yang dicinta oleh Allah Subhanahu wa taala. Pernah suatu saat dawahaken Gusmi niki sowan dhateng Rama Yai Hamid. Dari Rama Yai Hamid kados pundi? Gusmi niki wali masya Allah niki tugasipun Gusmi kali tugas kula niku benten dawuhipun. Pancene tugasé Gusmi niki kala wau kathah ten ngajengi para WTS niku biasa. Tapi lek kula jenengan sedaya disuka ten ngajengi mriku ical dawuhipun mboten saged. Kranten napa? Pancene tugasé Gusmi niku wonten mriku. Lah kenapa Gusmi itu kok tidak tertarik dengan apapun yang ada? Alasanipun daipun Gusmi niku lek mirsani para WTS niku kados mirsani tengkorak hidup. Sinten ingkang seremen kalih tengkorak niku dhewe Rama Yai Hamid ngaten menika. Mila saking niku lho, kalau kenapa kok seperti itu karena Gusmi itu kekasih Allah. Sehingga pernah suatu saat ingkang dipun dawahaken
Dewi resmi niki kalau yang nyawang niki kalau mau dari pun muncul minuman keras. Ketika tidak, kenapa kok minum minuman keras? Jadi sopo aku ngopi minuman keras. Ya jatuh sawangan sing tenanan rasakno. Karena dirasakan dari terlalu teh, bukan minuman. Karena memiliki lek dipun mirsani ngaten menika. Kenapa kok seperti itu? Walaupun tadi asalnya dia beli juga minuman keras. Karena kekasih Allah niki kalau yang saat itu seperti itu ketika yang meminum kekasihnya bisa berubah. Mila saking ini kenapa dari yang Jawa apa? Kalau cinta sudah melekat, kenapa lagi itu rasa coklat? Dari kucing rasa coklat mungkin. Kata itu karena apa? Karena rasa cinta yang muncul. Mila saking ini oleh pulau panjenengan itu kok sudah dicinta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak ada yang sulit. Terus lek kula jenazah kepingin dicinta kalian Allah kados pundi? Monggo takwa kita semuanya diperkuat. Keimanan kita semuanya diperkuat. Mila saking niku kula wau sampeyan dipunaturaken kaitanipun kalian takwa. Takwa niku napa? Ijtinabu kulima yakhafu minhu dhararun jiddin. Ini kalau jenengan sewonten khutbah ini kalau doakan makna takwa Allah menjalankan semua perintah, menjauhi semua larangan. Tapi lek wonten kitab niki sing diwastani takwa niku napa? Nebi sedaya perkawis yang membahayakan pada agama kita. Nopo kemawon? Kok dengan sesuatu itu tadi agama kita itu berbahaya, maka jangan sekali-kali mendekat. Kedah kula panjenengan sedaya nebi saking menika kala wau. Niki lek dipun pirsani kaitanipun kalih takwa. Menika mila saking niku dawuhipun sara yaumul qiyamati habibullah. Berarti lek dipun pirsani ingin menjadi kekasih Allah itu mudah. Napa? Niku selalu mencari bekal untuk akhirat nanti dengan takwa Allah. Ingkang nomor kali man tarakal ghadaba sara fi jiwarillah. Dawuhipun barang siapa yang meninggalkan marah, maka orang itu akan selalu berada di sisi Allah. Terus lek kepengin jenengan niku selalu dan selalu di dekat Allah, jangan suka marah. Kaitanipun kali menika. Niki kaitanipun dengan ghadab didhawaken qala alaihi salam laisa syadidu bisur'ah innamas syadidu alladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Didhawaken kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikatakan orang kuat itu bukan orang yang bisa mengalahkan semuanya, orang yang bisa mengalahkan semua musuh-musuhnya. Yang dikatakan orang kuat itu bukan itu. Tapi siapa yang dikatakan orang kuat? Yang dikatakan orang kuat orang yang bisa menahan nafsunya di saat dia marah. Mesti ini nesu kersane boten nesu ngoten pripun. Iki lek kita mirsani kaitanipun kali. Nah niki kados pundi ketika kita saat itu pula tidak marah. Niki. Ini dawuh guru-guru niku jika ngilangi nesu mudah dawahaken dengan apa? Setiap penjenengan nesu niki langsung dikeken betul cermin kan maca langsung. Niku lek dawahaken maka saat itu pula akan langsung hilang lek dawahaken. Karena apa? Dia tahu dirinya sendiri. Dia nesu niku keranten apa enggak tahu dengan dirinya sendiri. Keranten apa nafsunya tidak bisa dikendalikan. Nah kersane saged terkendali kata seperti kan digerne awake dhewe. Baru saat itu akan diam. Mila saking niku didhawaken man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Kalau dia saat itu tahu jati dirinya sendiri, maka ia akan mengetahui jati diri Allah. Zatnya Allah, kedudukan Allah di hadapan kita. Allah itu siapa? Khaliquna wa raziquna. Nek sampun pirsa ngeten iki, lah kula jenengan sedaya niku sinten? Kita semua adalah hamba Allah yang diciptakan bukan untuk yang lain tapi hanya untuk beribadah.
Kalau kita saat ini hanya diciptakan untuk ibadah, ibadah itu nomor tahu. Kita dipun bersani kaitanipun kali ibadah. Ibadah niku lek derek dewe Imam Ghazali sing diwastani ibadah niku napa? Ibadah niku dawakan menjalankan semua apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu sing sepindah itu ibadah. Begitu juga menjauhi semua apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu juga ibadah. Sing nomor 3 sing diwastani ibadah niku napa? Dari Imam Ghazali, orang yang berani akan mengalahkan ridho dirinya untuk menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Tiyang ingkang ten mriki niki kala mau napa? Ngalahaken kesenengane awake dhewe untuk mendapatkan cinta Allah Subhanahu wa taala. Itu namanya ibadah. Contoh kakek kula panjenengan sedaya niki lek dipun pirsani kaitanipun dengan kula panjenengan sedengan nafsu. Ketika kita sholat subuh niki saksih tosipun wonten bakong kali sholat subuh niku penak pundi. Niku kok tiyang ngaturaken penak sholat subuh niku murni ngapusi. Itu karena apa? Niki kok bertentangan dengan hawa nafsu kita. Tapi ketika kita bangkong itu enak. Tapi kok kula jenengan soten mriki wantun meninggalkan bangkong untuk menjalankan sholat karena apa? Berharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang disebut dengan ibadah. Niki menurut Imam itu hanya contoh saja, mboten namung niku tok. Apa saja ketika nafsu kita itu suka, kemudian nafsu kita padamkan untuk mendapatkan ridha Allah, itu namanya ibadah. Terus ibadah niku mboten namung sholat, mboten namung zakat, mboten namung niku kemawon. Niki semua hal yang ada di dalam diri kita yang saat itu mengalahkan nafsu kita. Niki kalau untuk mendapatkan ridha Allah itu adalah suatu ibadah. Niki lebih mengersani kaitanipun dengan ibadah. Nila saking menika akan kula panjenengan sedaya kalau selalu menginginkan berada di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka tinggalkan ghadab, jangan suka marah. Niki yang nila saestu niki. Keranten apa mengendalikan hawa nafsu. Keranten apa nafsu niku mboten kenging dilani, saged dikendalikan. Gila dipendersani ngaten menika. Lantas diperdawakan kalian Rasulullah wa ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam qala man kaffa ghadabahu kaffallahu anhu adzabahu. Iki dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang bisa menahan murkanya, barang siapa yang menahan amarahnya, barang siapa yang menahan kemarahannya, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghentikan siksanya untuknya. Terus kalau pulau panjenengan semestinya niku dipun siksa, tapi kalau pulau panjenengan saat itu bisa menahan marah, maka saat itu pula siksa Allah akan dihentikan. Insya Allah tidak akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita saking niku sampun ngantos gampang nesu. Berarti tiang niku lek mboten nesuan mesti sabar. Tiang niku lek sabar mesti ikhlas. Yang dikulani ikhlas akan selalu ridho. Orang itu kalau selalu ridho akan selalu mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Orang yang selalu mendapatkan ridho Allah akan selalu berada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mereka ini rentetanipun wonten mriku niku. Dan ini semua kalau panjenengan sedaya niku pasti kalau kita berani seperti itu akan mendapatkan itu. Saking mereka mengalahkan ridhonya sendiri untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor 3 dawuhipun Wahabin Munabbah. Man taraka hubbal aisi ay al hayati fid dunya bi alla yuhibbat tamattu'a fiha sara yaumal qiyamati aminan ay saliman min adzabillah. Ini padahal kita Taurat niki boten Al-Qur'an. Karena kitab Taurat itu juga termasuk mushaf yang diturunkan oleh
Allah saikhlasipun ajarane ngenten iki kala iki dawuh kados pundi mriku kala wau lendahaken barang seman barang siapa tarokah hubbal aisi berani meninggalkan cinta kehidupan ay al hayati jangan lihat kalau kesan nomor itu apa yang terjadi nomor itu sampun sakit parah nih nasi ini kesan itu akan selalu seperti itu niki kula jenengan sedaya wonten tiyang Yesus setunggal atus sedherek selangkung niku ditanggoni Yesusane pinten Allah lecet satu selawe asing ngersane kirang pinten ya karepe ngono sing dawa niki lek akan muga-muga diparingi umur dawane tetep iman Islam tur sehat. Nah, pripun mbak ngeten iki mboten kentosan Allah yo lek sing nom-nom pengen nyalip bene. Jadi namun mantu niku kalau keranten apa Yesusane setunggal atus selangkung. Tapi kalau kita nanti panggil yang Yesus setunggal atus selangkung. Kalau nanti wekdal ngeten menika kula tanggati, Mbah dipun raose, aja takon rasa nek sing ngene obah lara. Niku malah kan maringi pirsa ten kula. Apa mungkin aja bisa-bisa njaluk umur dawa krono merdo kira penak maleh. Ngene iki njaluk mati yo ora oleh, diuripne terus ki yo lara kabeh, turu lara, mlaku ra iso, arep nyapa-nyapa ra iso, ora penak. Klek dalahaken terus ini suatu panjang niku mboten sekeca. Mila saking niku didhawaken kalian Sayyidina Ali, hidup yang paling nyaman itu bagaimana? Yaitu suatu hidup yang apabila suatu saat diambil oleh Allah dalam keadaan husnul khotimah. Itu hidup yang paling nyaman. Cukup panjang napa mboten pokoke kersane niki kalau saged husnul khotimah itulah unggul. Nah, kersane husnul khotimah niki pripun? Kula jenengan sedaya kersane saged husnul khotimah. Husnul khotimah itu bagaimana tuh? Dibahas kali Imam Ghazali dalam kitab Ayyuhal Marad dan dawahaken, yaitu suatu kematian yang saat itu pula di akhir hayat dalam keadaan iman. Bagaimana agar iman itu tidak terdedah dari hati? Nah, kagem kula jenengan sedaya saksipun sudah diajarkan oleh Rasul dari beberapa hal yang menjadikan kita semuanya menjadi tetapnya iman. Antara si benar, boleh melantai salat sunnah ba'diyatal maghrib. Salat sunnah ba'diyatal maghrib jangan ditinggalkan. Karena apa? Salat sunnah ba'diyatal maghrib niku salah satu dari faedahnya litasdidil iman, untuk menetapkan iman, untuk mengekalkan iman. Bagaimana agar iman itu tidak terdedah dari dalam jiwa? Jadi hanya dengan ba'diyatal maghrib. Ya masa ini sholat ba'diyatal maghrib jangan sekali-kali ditinggalkan. Dalam keadaan apapun lakukan ba'diyatal maghrib. Niki lek ngerasaken keimanan tertata. Langkung-langkung malih lek kula panjenengan sedaya mriki leres-leres akan dijaga oleh Allah keimanannya. Kula jenengan sekabeh nglampahi salat sunat awwabin. Salat sunat awwabin memiliki salat sunnah yang dilakukan antara maghrib dan isya paling kakak pinten rakaat 20 rakaat antara maghrib dan isya. Niki dawuhipun barang siapa yang bisa menjalankan salat sunat awwabin 20 rakaat maka Allah akan membangunkan dia rumah di surga. Niki lek 20 rakaat. Nah, salat sunat awwabin niku kados pundi? Salat sunat awwabin itu nendaken wonten mriku minimal saged 2 rakaat. Ingkang sempurna paling sekedhik sekawan rakaat. Niki salat sunat awwabin niki ingkang dipun maos kaitanipun kalih menika saged sasampunipun Al-Fatihah kaping maos qul huwallahu ahad kaping 6. Lajeng falak dinas sepindah. Menika saged iki pakok kula wae ping 6
Kalau pengen setunggal mau nopo kenging tapi jenengan gantos. Digantos nopo ayat kursi sepindah, kul huwallahu ahad sepindah, kul a'udzu birabbil falaq sepindah, kul a'udzu birabbin nas sepindah. Bareng. Terus mboten pengen namung sepindah, tapi jenengan tambahi ayat kursi. Enten namung tambahi. Tiap rakaat sami. Setiap satu rakaatnya sama. Kok niku tasih kirang panjang jenengan saged nambahi ayat kursi alhaqumut takatsur kul huwallahu ahad sepindah kul a'udzu birabbil falaq sepindah kul a'udzu birabbin nas sepindah. Ini juga boleh, itu riwayat saking Ibnu Abbas. Karena apa Ibnu Abbas niku matur dhateng Rasulullah, ya Rasulullah, kula niku jenengan paringi setunggaling amal, nek kula panjenengan kula niki sampun warnai amal menika, maka Allah akan menjaga keimanan. Kali Rasul didhawuhi kabeh mampai salat sunat awwabin. Setiap rakaatnya kabeh maos menika. Nek rampung niku baru berdoa. Doa niku kados pundi? Allahumma inni astaghfiruka imani fi hayati wa inda mamati wa ba'da mamati fahmadhu alayya innaka ala kulli syai'in qadir. Niku sampun pasti penjagaan iman. Nyuwun datang Allah mungkin dijagi imanipun di saat hidup, ketika mati, setelah mati. Itu meminta agar dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niku kaitanipun kali menika. Niku sholat sunat nawafil untuk menjaga keimanan. Bila saking niku, nah kula panjenengan salat niki ketika kita meninggalkan sesuatu yang kita cinta dari dunia, maksudnya dengan kehidupan dunia, maka kita semuanya akan bahagia, akan merasa aman nanti di yaumul kiamat. Jadi maksudnya kata seperti itu, tarka hubbal aisy, ninggal zaman urip, maksudnya ninggal enak-enakan dan dunia. Yang dunia kita cuma enak-enakan tau. Karena apa? Dunia ini kok betul enak-enakan, karena dunia ini bukan milik kaum mukminin. Didoakan kalian Rasul ad-dunya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Oh yang penjara kok enak-enakan, sinase penjara luar kan bakal betul sekejap, selalu diintai oleh kedua malaikat. Baik, kedua malaikat masih enak yang ngintai, tapi kalau yang ngintai itu malaikat Israel, itu yang paling sulit. Wonten niku mila saking niku hilangkan enaknya dunia menuju ke apa? Menuju pada nikmatnya yaumul kiamat. Bagaimana agar kehidupan kita di akhirat nanti itu nyaman? Ini kata sing ngajeng kalau enak-enaknya tidur bangun untuk sholat. Bukti ini pun nopo, bukti ini pun dari Rasul. Kula jenengan sedaya kaprih dahar niki kalau tahu ojo mangan saurunge duwe. Tapi mantek mangan saurunge marang. Terus enggak ada ketika kita makan itu terus manduk niku mboten enten. Dahar niku kok keras eco leren. Ah enak ini. Aku lihat niki angel to. Tapi lek sakit ngeten iki didhawaken menika aminan aisaliman min adzabillah. Tenang kok diaturaken selamat saking adzabipun Allah. Keranten tiyang niki kala wau lek dhawaken ketika ia makan kenyang dengan bersani dan napa warep afatnya orang kenyang. Niku menajul abidin dan mereka didhawaken afatnya kenyang niki paling kathah. Karena apa yang kita makan sesuatu yang halal itu ada hisabnya. Tapi kalau yang kita makan itu tadi sesuatu yang haram, itu ada siksanya. Daharan halal niku tasik di hisab, daharan ingkang haram dipun siksa. Iki lek dipun pirsani caitanipun kali. Nah ini sing paling angel sing nomor sekawan.
Nomor sekawan apa? Man tarokal hasadan soro yaumal qiyamati mahmudan ala ru'usil khalaik. Man barang siapa tarokal hasadan meninggalkan sifat hasud soro yaumal qiyamati, maka orang tersebut nanti di yaumul qiyamah mahmud dan dipuji ala ru'usil khalaik, di hadapan semua makhluk. Padahal tiang hasud ini menjawabkan tiang hasud itu bukan penyakitnya orang awam. Orang hasud itu mayoritas justru penyakitnya para ulama. Orang hasud itu bukan penyakitnya orang awam. Nah, orang awam itu badine milik mboten matur. Tiang awam mboten gadah ilmu, mboten gadah bondo, badine milik bondone tiang itu niku mboten matur, wis mboten mikir. Keranten napa? Nah, itu hak mereka. Aku enggak iso kalau wis genah enggak iso. Tapi kalau orang yang saat itu memiliki ilmu, memiliki kedudukan, piyambake memiliki harta banyak. Niki wonten tanggi gadah sesuatu sing sampun dangu jenengan kepengin. Tanggi niki kalau gadah ngoten nggih mawon. Kenapa hati kita sakit? Sakitnya hati itu karena sifat hasud yang bersemayam di hati kita. Mila saking niku sakjane hasud niku napa? Sakut tidak dawakan kita hasud niku hanya istisqalun nikmat alal ghair. Lek yang lintu pikantuk nikmat ati kula jenengan sedaya abad rumangsa. Sakjane ya padha-padha sing dipangan padha, sing dibaan padha, nyambut gawene padha. Nyapa napa pangasehan kaya aku ki kok ora. Sifat merasa berat ketika orang lain mendapatkan satu nikmat, itu namanya sifat hasud. Gini kalau saking menika, iki lek dipun pirsani kaitanipun kali menika. Iki sifat hasud memiliki didhawaken kalian Rasulullah iyyakum wal hasada fa inna bani adama innama qatala ahadun sahibahu hasadan. Didhawaken kalian Rasulullah, takutlah kalian semua dengan sifat hasud. Karena apa? Sesungguhnya dua anak Nabi Adam saling membunuh, satu membunuh dengan yang lain, itu hanya karena hasud. Iki lek dipun pirsani kaitanipun ngaten menika. Karena apa? Dengan sifat hasud itu akan menghalalkan segala cara. Dengan sifat hasud dan mriki kalau akan menjalankan apapun yang diinginkan asalkan dirinya bahagia. Padahal ketika seorang itu mencari kebahagiaan dunia tidak ada bahagianya. Karena apa? Manusia akan selalu memiliki sifat kurang. Terus digambarkan kalian Rasul, seandainya bumi diberikan di tangan kanan, langit di tangan kirinya, maka ia akan meminta bumi dan langit yang lain. Ini gambaran Rasulnya itu niki. Napa kula jenengan tasik kirang gambaran itu. Niki. Terus menungso niku lek dikengken merasa puas, ya bisa. Akan selalu dan selalu merasa kurang, kecuali orang-orang yang memiliki sifat qanaah. Mila saking ini bukan atas dari ulama kata seperti seandainya orang laki-laki itu memiliki istri yang memiliki sifat qanaah, maka itu jannatul dunya bagi laki-laki. Tiap jalan ini kok ada garwa ini kok ada sifat qanaah. Ini lek dawaken surga dunia itu yaitu sampun asal, alhamdulillah. Sampun asal bukan para patus malih mari ya. Sampun enten. Niku lek dipun pirsani kaitanipun dengan sifat qanaah. Niku keranten napa sakjane qanaah niku napa to? Qanaah itu orang yang merasa cukup, keranten didawaken laisal ghina ghinal mal walakin ghina nafsi.
Yang dikatakan kaya bukan orang yang kaya harta, tapi yang dikatakan kaya adalah kaya hati. Kaya hati ini kata seperti orang yang selalu bersyukur dengan memiliki apapun, hanya satu yang diucapkan alhamdulillah. Aku bila saking menikah akan pulau panjenengan sedaya. Ini adalah kan sifat hasud. Bagaimana agar hasud itu hilang dari hati kita? Ini ku ngilah ya ngeli masalah. Itu ngeli masalahnya. Padahal mungkin betul apa? Wonten apa mboten mungkin mau. Lan iku wonten tiyang niku namung cerita. Pak Yoko kula niku ngeten mobil di kok bulan yang lebih. Wonten tenanan. Kok ya anake wong kuwi ya kok ora anakku. Niku lek dipirsani ngeten iki lho. Niku kan jatah piyambak. Bukan jatah kita. Tapi kenapa kita saat itu seperti itu? Niku kalau mau lek sifat hasud, tapi lek ghibtah boleh. Bukan hasud tapi ghibtah. Ghibtah niku apa? Menginginkan segala sesuatu kebaikan dari orang lain, memiliki kenikmatan yang sama, tapi tidak berharap nikmat itu hilang. Contohnya berikut, dengan biasanya tiang niki kalau kok sabar, jangan sadar saya sebelum menikah. Kerjaan ngantarkan ya Allah, kok sadar, aku ya kepengen bisa sadar kayak begini. Tapi tidak berharap kesadaran orang lain itu hilang. Niki nanti ini berita. Dan dengan persoalan tiang niku punya anak sukses dalam segala hal sukses. Niki terus lain ini kuwi saged birrul walidain, sangat menghargai kedua orang tuanya. Niki begitu jaringan persoalan ngeten iki dan kok ngaturkan ya Allah muga-muga nabi ya kaya kuwi. Tapi tidak menginginkan hilangnya nikmat dari orang ini tadi. Boleh niku sing diwastani kita. Tapi lek hasud kalau niki sing mboten tahu. Moga-moga nikmati kalau bikin dan kalian aku kangen. Moga-moga bikin dan rusak tak aku sing ayah. Itu akan seperti itu. Niki kaitannya pun dengan sifat hasud. Yang masa ini aku tidak akan menurut takutlah dengan sifat hasud. Nah niki lek kula jenengan samirsani kaitannya pun dengan triknya orang-orang barat untuk memecah belah yang ada di negara kita itu dengan sifat hasud. Yang selalu disebarkan sifat hasud, selalu diadu domba. Ini kaitan itu nggak ini pengilas saking ini bukan pulau panjenengan istria. Niki kalau wong sing ngeten niki kalau kita selalu berusaha untuk menghilangkan niki. Insyaallah. Niku sekawan ingkang kula aturaken ingkang dipendharaken kaliyan Imam Wahab bin Munabbah akan kita sambung insyaallah. Mungkin ada ingkang katakan salat badal maghrib itu napa saged disarang kalih awabin? Nggih. Salat badal maghrib napa saged disarang pun awabin saged. Iku lek dipun pirsani kalau kula maksud kita patul lalang kaitanipun dengan salat sunnah. Salat sunnah niki kalau salat bentuk salatnya sama atau mriki kalau satu salat bisa diniati banyak, itu akan menggugurkan tuntutan dan mendapatkan pahala kalau itu tadi sudah diniatinya. Karena bahwa innamal a'malu binniyat. Terus satu salat niki kalau saged niate kata sholli sunnatat tahiyatal masjidi wa qadriyatal dhuhri wa ba'diyatal wudu. Berarti salat setunggal niate tiga. Niku dawaken itu akan mendapatkan pahalanya dari apa yang diniati. Tapi lek ngrasakaken ingkang afdal, boten-boten niku. Sing afdal pripun? Lek dawaken begitu datang tahiyatul masjid dulu, kemudian ba'diyatul wudu diteruskan dengan qobliyah zuhur. Itu lebih afdal. Kenapa kok lebih afdal? Alasanipun namung setunggal. Al ajru ala qadri ta'am.
pahala itu seukur dengan kesulitan ketika ia menjalankan. Jadi aturaken ngoten niku, salat 2 rakaat kali salat 6 rakaat kan kesel pundi? Sing luwih kesel pahalane langkung tapi seandainya dia 2 diniati 1, nah maksud kaulah 1 sholat diniati 2, dan mereka didakwakan gugur tuntutannya, dan itu diperbolehkan. Sing khilaf lek boten niat apa sudah masuk di dalamnya. Jenengan rawuh kok dia gugur langsung boten kate tahiyatul masjid. Aku tidak niat tahiyatul masjid, tapi aku langsung kok dia gugur. Ngeten iki napa tahiyatul masjid sudah masuk. Ini kan menjadikan khilaf wonten mriku. Wonten ingkang dawuhaken tidak mendapatkan tahiyatul masjid, wonten sing dawuhaken sudah masuk ke dalamnya, sudah tidak dituntut lagi untuk tahiyatul masjid. Inilah sampai ngeten iki niki sing didawuhaken ikhtilaful ulama. Dengan menurut sing pundi, lek sing sae nggih tetep dilampahi sekali niatnya beda. Iku ingkang paling afdal misalnya nanti mirengnya gawe kiai masalah awabin itu versi ini 6 rakaat jadi 2 rakaat lajeng suratnya itu kulhu 6 kali tiap rakaat itu akhirnya dapat melebur dosanya atau sama dengan ibadah 1 tahun hitungannya kan 6 rakaat berarti 6 kali 6 36 jadi digitane wis dosa nomor 10 ini ku buat nomor saja suratnya buatan falak dinas tapi sedaya kulhu setiap rakaat 6 kali. Lek nenten Fathul Alam juga disebutkan kalau saat itu pula sing diaturaken sholatnya 6 rakaat niku nggih pahalanya sama seperti ibadah sak manten menika Allah. Niki, niku leres pemberiku dalile nggih wonten salah satu dari fadilahnya awabin menika. Tapi ingkang kula waos seratipun niku kul huwallahu ahad ping 6 ditambahi falak binas. Mboten enten ingkang namung kul huwallahu ahad ping 6 pemberiku mboten enten. Malah nek saged ditambahi litune kala wau. Bahkan untuk malam Jumat, khusus malam Jumat niku kaping maos zalah kaping gangsal 12. Niku datang kita Fathul Alam, ngapunten datang kita itu untuk ingkang beragam menika ngapunten. Kula namung mirsani wonten Fathul Alam mriku niku tata cara sholatnya dibahas tuntas ngaten. Dibahas tuntas kaitanipun dengan tata cara sholat niku ngatos ngaten menika. Nek ten mriku nggih niku minimal kul huwallahu ahad ping 6 lajeng falak binas. Niku. Tapi seandainya tentu kul huwallahu ahad tok itu nggih sah mawon di situ sunnah. Bahkan gak baca surat maupun Fatihah tok niku lho nggih sah. Karena niku namung sunnah. Tapi dengan sunnah itu merupakan satu keunggulan. Nika didhawuhaken wonten setunggal hadis wonten Arba'in Nawawi. Barang siapa yang menjalankan fardu-farduku maka saat itu pula lek akan cukup lagi. Tapi ketika hambaku sudah melaksanakan fardu-farduku kemudian masih menambah dengan sunnah-sunnah yang aku diberikan, maka aku akan cinta kepadanya. Begitu ia menambah sunnahnya lagi, aku akan lebih cinta kepadanya. Mila saya ini bulan dawahaken kula panjenengan son lampahi ibadah fardu tok niku namung cukup ngaten kemawon. Gambaranipun ketika panjenengan latihan niku namung balik modal. Tapi kok jenengan nglampahi sunnah baru niku pikantuk di mendapat keuntungan. Tapi jangan dibalik. Badi kuakeh modal kurang balik. Jadi kata tiang saat ini jamaah ke masjid 5 waktu mboten kersa, tapi lek salat tarawih derek. Salat Id Pak Id niku masjid kula mboten cekak. Sinten sing salat tiang-tiang sing mboten ate jamaah, nah kok aneh niki sing dirasani napa? Badi ku akeh tapi modalku kurang balik. Saged napa? Kuwi kan dipun dawaken kaitanipun kali menika.
Kalau saking ini antara Betul lah. sunnah itu jangan ditinggalkan. Karena apa? Sunnah itu menjadikan kekasih Allah. Terus lek kula panjenengan so gambaran ning nglampahi fardu niku bukti kita cinta kepada Allah. Nah, saat ini jenengan niki remen cinta atau remen dicintai? Cintai. Lek jenengan cinta mungkin bisa bertepuk sebelah tangan. Jenengan rombongan berikut jenengan. Ngenes. Ini sakit seperti itu. Tapi kalau dicintai betul sakit. Kula jenengan selalu berusaha dan ingin terus mereka niku dibalas dibarengi imbalan. Niku dengan apa? Dengan ibadah sunnah. Niki. Terus selain fardu itu bukti kita cinta kepada Allah. Kalau saking ini pun jalankan semua kewajiban. Tapi kalau ingin dicinta, niku kita harus menjalankan ibadah-ibadah sunnah. Itu sama. Ini kuat tau yang sholat sunnah keremeh nih. Alat kopi ya Mbak Dia. Dene kan sholat disik. Mulai ismari yang teko karek ikomah tok ya. Iki kuat ngene nih. Bahkan tasih sholat sunnah mata nih kalau punya waktu untuk sholat sunnah. Ya baik sambil bidal dan masjid lek lampah niku enak. Ya teko kono pas ikomah. Niku malah ngatur nih. Keranten apa kok ngeten iki? Takut kalau nanti dicinta Allah gimana? Ini akan belum dengan istri. Niki kuwata saya. Ada di bersani sepuluh ya kalau kita semuanya hanya ingin mendapatkan surga tanpa hisab tanpa adab. Mungkin namun sholat berjamaah tok yang paling mudah. Terus bulan jenazah niku kok kepengin uripe nyang donya bahkan tidak mungkin menjadi fakir. Begitu di alam kubur dijauhkan dari siksa kubur. Mungkin yaumul kiamat melewati siratal mustaqim bagaikan petir yang menyambar. Dan nanti ketika selesai hisab, orang itu tanpa hisab tanpa adab masuk surga. Iku janji sing ngeten iki kalau mau lintune salat berjamaah ada. Terus tiang niku nek sampun nglampahi sholat berjamaah dari Rasul. Istiqomah nglampahi sholat jamaah. Niki jaminanipun 5 hal. Lah Pak kula kok tasih panggah fakir mawon jamaah jenengan sah nom mboten. Didhawaken kalian Rasul pertama kali jaminanipun apa? Lam yusibhu fakrun fid dunya. Orang bakal menani fakir dan dunia. Berarti lek boten fakir no. Sugih. Atas kula jenazah itu lek badhe di jamaah sregep boten berarti lek sugih. Ora sugih piye? Itu piantun kakung napa ya setri napa? Lek dipentersani kaitanipun niki kakung setri. Nggak ada kitabnya masuk surga harus laki-laki tok, nggak ada. Nih, karena jaminan itu nih loh. Tengger kuyet hulu dan jannah bila hisabin wala adabin itu sing nomor gansal. Napa sing berhak mlebu swarga niku namung tiyang kakung tok. Bahwa tiang setri bahkan Rasul pun pernah begitu masuk ke surga niki pirsa tiyang setri ingkang sampun disi yang setri sampun disi dan swarga. Nek kok setunggal kisah tentang kita. Rasul dan tiyang setri niku lek ndaken kados pundi? Bima sabatani ilal jannah. Dengan apa kau bisa mendahului aku masuk ke surga? Kata wanita ini gimana? Ya Rasulullah, aku itu oleh suami saya dititipi 3 anak yatim. Dan 3 anak yatim ini aku hantar sampai ke 3 anak saya sukses. Dari sinilah aku bisa mendahului masuk surga. Ini saya didapatkan kafirul yatim. Oke, contoh betul. Kata yatim 3 ini awal itu dikumpulin.
Aku lihat juga bersani kafirul yatim masuk surganya mendahului Rasulullah. Niku ketepatan seorang wanita. Kira saking niku tapi dari pun hadis kan sampai kenal mereka. Ketika aku melihat di neraka yang terbanyak wanita, tapi melihat di surga itu yang terbanyak juga wanita, bukan laki-laki. Kenapa? Nah, di penersani akhir zaman kemauan Dawei buatan badin dados kiamat, ini antara laki-laki dan perempuan itu belum 1:50. Tiang jalur setunggal, tiang setri, saya katakan tidak dereng itu niki buatan saged, buatan mungkin tidak kiamat. Aku lihat tidak biasa nih, ya saking ini kerangka bandingan ini ku saya kan ajaran orang Syiah gimana? Orang Syiah itu yang terkenal hanya dengan nikah mut'ah. Nikah mut'ah ini nikah kontrak, nikah yang dibatasi dengan waktu. Iya nanti kalau aku saja nih, gimana saja pegangan. Iya nanti kalau aku 24 jam. Dia setina sewengi, pada setina sewengi sampun bisa mati. Sehingga kaidahnya orang-orang Syiah dikelihatkan seseorang itu kalau belum pernah menikah 50 kali imannya belum sempurna. Jalur setri sami. Atau saat ini nikah pegatan, nikah malih pegatan. Terus lek dereng ngraosaken 50 wong niku kira rong sempurna. Tapi niki di Indonesia tidak ada, nggak boleh untuk seperti ini. Dianggap tidak sah. Niki lek dipercayai kaitan kembali. Terus nikmatnya iman niku tadi. Lek dereng nikah ben 50 penting kan. Ini saking niku. Jenengan pirsa dawuh Romaya sing sida teng Mekah Romaya sida. Mahmud Maimun. Romaya Maimun super dan dawakan ngatas penting. Nikmatnya hidup beragama itu hanya di Indonesia. Nggak ada kayak di Indonesia itu tidak ada. Perbedaan yang ada di Indonesia itu paling perbedaannya hanya perbedaan politik. Terus kaitannya pun kali nopo Menteri Agama mawon yang ada walaupun kados pundi Menteri Agama ini gini kursi top. Menteri Agama itu pasti agama Islam. Bukan enten Menteri Agama Kristen, Menteri Agama Islam tidak ada. Menterinya ya hanya satu, Menteri Agama Islam. Tapi leten Arab, ini kita dawakan khusus itu tentang Irak, tentang Irani. Ini kita dawakan Menteri Agama itu Menteri Agama Islam, Menteri Agama Arab, dan Menteri Agama Syiah. Itu ada dua. Nah itu tidak terus berikutnya. Yang Menteri Agama Syiah, kenapa kok nyata ini? Yang justru menggemborkan lek orang nikah ping 50 orang iman. Yang satunya wujud ngoten niku. Ani dawe ini kiai-kiai Pasuruan nek dawaken niku benten malih. Wong murid iki kok nek nikah sitok niku lek dawaken wong dicek nek dawaken. Wong dicek napa kok wong dicek? Wong urung lakoni wedi dhisik. Niku karena apa menjalankan Al-Qur'an. Al-Quran itu ini nikah itu kan nikah setunggal. Ada fangkihu atau balakum minan nisa tidak masna wa thulatha wa ruba. Enten sing setunggal boten enten. Nah niki masna wa thulatha wa ruba kathah para tafsir, para mufassir ingkang nafsiri beda. Wonten ingkang masna niku loro, thulatha telu, ruba niku papat. Jadi loro telu papat berarti 9. Wonten sing nafsiri boten wonten.
Masna niku pinten? Loro. Napa masna niku napa namung loro? Jenengan iso pinten artine? Masna niku napa? Loro. Watulasa telu, warubaan papat. Sulasa niki masna loro. Berarti pinten? Sekawan. Sulasa telu dari 6 rubaa papat 8 sekawan 6 kali 8. Saya dapat 18. Tapi ini saya kan dereng tutup ini. Mila saking niku. Perintahe mboten enten kek siji enggak ada. Perintahe loro telu papat. Terus niki diparingi fa in khiftum an ta'dilu fawahidatan. Fa in khiftum mongko lamun khawatir, mongko lamun wedi sapa sira kabeh an ta'dilu. Nek mboten saged adil niki fawahidatan siji ae. Makane dawuh Yai Pasuruan niku wong nikah siji iki wong lecet, keranten napa urung eruh rong taun dijajan wis rawani dhisik. Niku alasane ten mriku. Niki. Ari ngeten iki kados pundi? Kula nate Romo Idris niku belajar bab nikah dan pas maos bab nikah. Terus ning gune niku nyelah dateng Romo Yai. Bah tak sawan-sawan kek ini tangga belajar bab nikah, apa harus nikah teh? Aku pernah namun kata Yai Idris. Terus pangga belajar bab nikah pangga diulah alih, mohon sambung rampung dibaleni meneh, rampung dibaleni malih. Keranten pangga sing dilaos niku bab nikah, garwane niku nyelat. Mboten obat ini kula sawang niku bab nikah. Sesuk nek tak delokne kok pangga bab nikah. Kok sing diwaca pangga bab nikah gak liyane. Ajane tenan to, Pak. Niku napa badhe nikah malih niku didhawaken wala ora. Wong aku iki golongane wong sing ngapani loro telu, wong aku iki karo tok wis marem. Iku lek dawaken ngaten. Lha niku Romo Idris niku lek dawaken ngaten niku. Niku pas nang ngajenge santri-santri. Dewe niku niku saestu to Mbah ngoten niku iya. Kawit jadi sebagai sintok ngene ya bukan. Kenapa darat ribet dawaken. Tapi lain tetap Timur Tengah orang nikah 2, 3, 4 biasa dan itu ditaruh di satu rumah, bahkan terkadang istrinya yang minta. Oh iya sampai kursi top, aku gitu boleh dikocok, boleh dawakan ngaten. Waktu itu di keranten apa? Mereka yang laki-laki ini benar-benar bertanggung jawab. Nafkah setiap pagi harus ada. Nafkah itu setiap pagi harus diberi. Nafkah itu kaitannya dengan nafkah itu berapa? Suaminya kaya apa miskin? Ini kaya berarti 1 hari berapa mur? Begitu juga udangnya, lauknya, terus masakannya. Jadi lihat mereka itu yang sering bukan mikir omah, bukan mikir nopo-nopo. Yang jalan niku begitu nikah kudu gelem ngekek di omah. Mboten enten yang setri bingung mikir omahe ngendi ya terserah kamu, pokoke aku mek mandeg ditereni ngendi ae gelem niku setunggal tentu. Sing ping kali sing paling amat malih niku nafkah. Setiap pagi harus memberi nafkah. Kok nafkah niki mboten diparingi dicatet utang. Mulatur nilai dicara dicatat utang ngeten iki yang Indonesia niku utang tok. Lah hari ini nafkah niku petang lek ndak panen ora dipari wis kita bener dhewe masa kudu. Iku lek dibersani ngaten menika niki kita saking niku mayoritas Indonesia dengan di Arab itu beda. Itu beda niki ten mriku niki kalau insyaallah mugi kemawon kula panjenengan sedaya sakit panjang umur diparingi kesehatan kalian Allah insyaallah. Pangapunten seketik kaitanipun dengan pengumuman
ingkang kala wingi saking haul bersama menika saged mlempat 1.200 gangsal 300.000 sekian. Niki kok 300.000 sekian niku kerana napa 300.000 niki harta ingkang kalih ewunan. Kakak ingkang gangsal terus 1.000 niku nggih kathah. Mereka teko tahun niku beda dengan yang kemarin. Yang niku maringi enten ingkang 300 kali dosa 500. Kok enek 500 ini niku celengan napa pancen duwi niki namung niku niku dan mereka wonten ingkang maringi 17.500. Nah niku kok ada enek kang 100 niku napa niki kaitane kalian niki kathah saestu. Niki tapi alhamdulillah dirasakan ingkang 100 niku mboten kulaitan namung kulaitan atas 2.000 kertas ngantos kulaitan niku bapak 300 ingkang agen-agen niku kula 105. Tapi saking 105 langsung saya berikan besi 70 juta itu untuk besi pembangunan Pondok Putra. Niku sandingipun ingkang kagem acara menika. Jadi tanah 1 hektar yang akan isi akan kula bangun sedaya. Niki tegesé pondasi dereng tim ngandhap dereng niku tasih nilai ngeduk kali sapa sedaya. Niki sudah lebih dari 1 M. Niku 1 miliar langkung niku tasih dereng tim ingkang peningkil kali nika dereng. Niku wonten mriku. Tapi alhamdulillah niki taksih berjalan pembangunan. Terus nika ler nika milai wetan ngantos dugi Makom Kilen niki sampun kula kedhuk sedaya sampun dipun caranaken menika kelawan. Niki ingkang paling kathah niku ingkang kagem Sabtu Teng kagem niku. Calon bisi kan niku ingkang kathah menika niku tok nggih napa semen pun sudah lebih dari 1.000 sak. Ini keraton tanahipun gantung melalui menika sampun lepen terus kebahagiaan. Niku ditamel wonten mriku insyaallah. Nek saking menika ngapunten terus kula kali panitia pembangunan dipun titipi kalender. Atas kalender niku boten tumbas niku namung galan jaliah. Niku namung kagem galan jariah pilih panjenengan wonten mriku jariah 25.000 diparingi kenang-kenangan kalender setunggal niku namung ngaten menika kawula. Atas intinipun menika kalender niki kawula. Atas alhamdulillah ini dipun pirsani sedaya sampun manfaat untuk insyaallah. Niku ingkang saged kunaturaken wonten acara Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin wa ashabi rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma akhrij min qulubina kulla balaa'in fid dunya kulla mahammin fil khalqi min bina ma'siyatika yusdurna ta'atik ya kudu bainana bainal haqqi billahi wa bainal khawisa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.